Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ ve yoˬ. G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve pa taw, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi k'awꞈ piˇ laˇ ve pa taw kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ December ha pa 30 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˇ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ ka naˉ 8 maˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 ka naˉ 8. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh leh, G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve hk'a tawˍ leh maw laˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ haꞈ ve, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve maˇ daꞈ ve awˬ liˇ k'oˆ tuˬ naˍ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ca cawˬ la ve awˬ liˇ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le k'o, a shu yawˇ awˬ to awˉ lawˉ peuˇ g'a leuˆ yuˬ ve teˇ pawˆ k'o, daꞈ jaˇ ve htaꞈ tiˉ leuˆ ve yoˬ le. Yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ geh awˬ caˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ chiˇ keu teh ve awˉ lawˉ peuˇ beˆ ve teˇ g'aˇ lehˬ, shu aꞈ kehˉ awˬ shaˍ maˇ leh yawˇ caˇ gaˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ leuˆ tuˬ ve k'oˆ ve chi g'awˬ hk'aˆ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ shawˉ naꞈ htaˇ tcuh hk'aw lo k'ai leh, nawˬ ca vuiˬ ve yoˬ. Nawˬ ca vuiˬ ve teˇ yanˇ, nawˬ awˬ suhˉ gaˬ la ve ceˇ, hehꞈ paˍ mvuhˇmiˬ lo laˬ ve k'oˆ ve nawˬ le. Htawˇ g'oˆ paw k'awꞈ lonˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo 20 maˬ keu laˇ ve, teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ htaꞈ meuˆ nyi ve, meuˆ nyi leh le, daꞈ a k'oˆ ve teˇ hpaˍ kaꞈ leuˆ teh sheˍ ve, daꞈ jaˇ awˬ hkawˇ tawˆ daꞈ k'oˆ ve teˇ hpaˍ leuˆ teh ve peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ meuˆ puiˉ ve chaw htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ kuˬ leh oˇ leuˆ teh ve htaꞈ teˇ pawˆ daꞈ ve htaꞈ k'awꞈ leuˆ yuˬ ve, k'awꞈ te k'awꞈ leuˆ yuˬ ve pa taw leh nawˬ 12 maˬ leuˆ yuˬ g'a ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'awꞈ k'oˆ k'o, meuˆ nyi leh baˬ ve teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, awˬ hkawˇ hk'a dehꞈ maˇ paˍ daꞈ ve k'oˆ gaˇ. Teˇ ceuˬ g'a k'awꞈ k'oˆ k'o, daꞈ jaˇ ve shu aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ leuˆ yuˬ ve laˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e k'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ ca vuiˬ la ve chaw, hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Awˬ hk'awꞈ nawˉ ca vuiˬ la ve chaw lehˬ, ngaˬ leuˆ a ve hk'e cawˬ cawˬ daꞈ ve htaꞈ maˇ g'a-oˬ k'oˆ ve chi awˬ tehˬ awˬ na awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi a shu yawˇ awˬ to g'a leuˆ k'o, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ leuˆ a ve, maˇ daꞈ ve k'o teh ve, k'o maˇ daꞈ ve chi awˬ shu heuˆ piˇ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ ca tawˆ e ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi nawˬ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ maˬ le le awˬ hkawˇ hk'a paiˍ hk'a daꞈ leuˆ tuˬ maˇ loˍ lawꞈ lawꞈ maˇ te a laˇ ve pa taw leh, le hpehꞈ law pawehˇ te a laˇ ve k'o, hpehꞈ law pawehˇ k'o baˬ ve awˬ leh meuˇ k'o maˇ cawˬ k'o, maˇ cawˬ ve chaw k'o maˇ daꞈ kaꞈ g'a leuˆ heuˆ ve chi ve chi a, yaꞈ nyi ngaˬ hui geh hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve mvuhˇmiˬ yaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ taˍ leh maˇ k'oˆ, awˬ hpfuhˇ hk'a hk'aˆ ve hk'a daꞈ ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ k'o awˬ hk'aw leh, shu aꞈ tiˉ hawˇ caˇ ve le. Aˉ pui shehˉ hk'e ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ, iˉ kaˆ naˍ manˇ hk'e ve teˇ hpaˍ, gas k'oˆ ve hk'e ve teˇ hpaˍ, G'uiˬsha hpanˍ ve laꞈ meuˇ teˇ hpaˍ, hk'a daꞈ ve hk'a peu-eˬ shu mvuhˇmiˬ tiˉ hawˇ caˇ ve, leuˉ leh ngaˬ hui te ve caˬ shiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ shu aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve teˇ hpaˍ k'o, maˇ caˇ leh shu aꞈ hawˇ caˇ leh maˇ daꞈ ve ceh ngaˬ hui caˇ ve, daꞈ ve k'o hpu g'a tuˬ hawˇ caˇ chehˇ ve chi, ma mvuhˇmiˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ liˇ. Chi pa taw ma mvuhˇmiˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'oˆ ve lehˬ, daꞈ ve aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Daꞈ ve teˇ ceuˬ g'a maˇ cawˬ. Hk'a daꞈ ve shu mvuhˇmiˬ tawˆ e peuˬ hpu g'a tuˬ awˬ pon awˬ lawn k'o haˍ g'awˇ ve law. Haˍ g'awˇ ve pa taw daꞈ ve k'o shu aꞈ hawˇ caˇ leh maˇ daꞈ ve ceh caˇ leh chehˇ ve, caˬ hk'aˇ kaꞈ hk'e yoˬ. Hk'a leh teꞈ leh daꞈ jaˇ ve awˬ shiˍ hk'a leh hk'a leh ve pfuhˇ shehˍ ma puiˉ g'awˆ u hk'e ve teˇ hpaˍ k'o shu mvuhˇmiˬ tawˆ e leh awˬ hk'aw leh maˇ daꞈ ve awˬ kuiˬ nehˉ hk'e ve teˇ hpaˍ k'o mvuhˇmiˬ hk'aw caˇ chehˇ ve, naˆ tsuhˇ k'oˆ ve g'aꞈ hk'a shuˍ yoˬ le. Ma mvuhˇmiˬ k'o pawˇ pawehˇ ve pa taw maˇ daꞈ ve hawˇ keu la ve teˇ g'aˇ veuˬ yehˇ ve, k'o ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ loꞈ la ve, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ pawˆ lo yaꞈ la ve le. Htawnˍ la ci maˇ k'oˆ, saˍ lawˆ le, gaˇ yaw shehˆ paˉ ve maˇ k'oˆ, mawˬ tawˍ saiˍ kehˬ maˇ k'oˆ, ma mvuhˇmiˬ chaw teˇ hpaˍ vuiˬ g'a lawˬ e ve, te hawˇ a laˇ k'o ma mvuhˇmiˬ chaw haˍ g'awˇ ve pa taw maˇ daꞈ ve tiˉ laˬ ve, teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o maˇ daꞈ ve tiˉ ngaˬ hui g'a yehˇ chehˇ ve yoˬ. Shu mvuhˇ shu miˬ lo k'awꞈ k'ai k'o, oˇ daꞈ jaˇ ve law. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ hk'aw k'awꞈ k'ai nyi kaꞈ, oˇ hk'e miˬ lo teˇ pawˆ gaˬ ve teˇ yanˇ na veuꞈ k'aˇ hawˇ teˇ pawˆ, oˇ daꞈ jaˇ. Awˬ hiˉ hpaˆ ve awˬ muiˬ hpaˆ ve hk'a gaˬ daꞈ jaˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve. Oˇ k'o miˬguiˬ hk'oˆ lo chi awˬ daꞈ ve leh maˇ daꞈ ve cawˬ ve teˇ yanˇ, daꞈ ve chi a shu yawˇ awˬ to yehˇ leh maˇ daꞈ ve chi shu aꞈ tiˉ piˇ chehˇ ve, chi awˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. K'o teˇ ceuˬ k'awꞈ dawˇ nyi a nyi, teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ dawˇ taˆ nyi le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve chi kaꞈ, daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ G'uiˬsha k'awꞈ leuˆ haꞈ laˇ k'o, ngaˬ hui maˇ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha haꞈ laˇ tuˬ ve heˆ laˇ. Chi ve dawˇ nyi tuˬ cawˬ la ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ sheh teˇ g'aw k'ai taˍ ve Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 8 maˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh leh G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve hk'a tawˍ leh mawˬ laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui teꞈ chiˉ venˇbaˆ maˇ cawˬ leh, haꞈ ve maˇ heˆ le. Ngaˬ hui venˇbaˆ hpehꞈ chehˇ ve, venˇbaˆ cawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui awˬ tan hkanˍ suh tcuh ve yoˬ k'oˆ ve. Oˇ aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha chi awˬ ngaˬ hui chaw yaˇ daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ maˇ leuˆ ve le. Aˬ htoꞈ ma taw G'uiˬsha maˇ leuˆ ve le. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 26, 27 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve, ngaˬ hui ve awˬ hoꞈ ha htaꞈ shuˍ ve chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ veuˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve pa taw, chaw yaˇ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha hk'a shuˍ shuˍ te hpanˍ ve, chi pa taw teˇ g'aˇ le le lehˬ G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha pfuhˇ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ ve chi oˇ ve htaꞈ haꞈ ve, ngaˬ hui chaw yaˇ ve awˬ liˇ hk'aˇ daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ haꞈ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha hk'a shuˍ shuˍ te laˇ ve htaꞈ haꞈ ve, G'uiˬsha hk'a shuˍ shuˍ te ve oˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma awˬ pon le k'o, G'uiˬsha geh awˬ chawˇ te daꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 3, 9 awˬ hk'aw lo nyi nyi. Chaw yaˇ htaꞈ yawˇ ve awˬ hoꞈ ha hk'aw te hpanˍ ve k'o, chaw G'uiˬsha chaw mvuhˇ hpeuꞈ laˇ hpawˇ gaˬ leh Eˍdenˍ hkuˇ hk'aw lo laˬ leh Aˍdanˍ maˇ mawˬ piˇ leh, chaw yaˇ awˬ nawˬ hk'aw k'ai le k'oˆ leh na nyi piˇ ve. Oˇ gaˇ ve chaw yaˇ leh G'uiˬsha awˬ chawˇ te daꞈ tuˬ awˬ pon, chaw yaˇ htaꞈ G'uiˬsha yawˇ ve awˬ hoꞈ ha hk'a shuˍ te hpanˍ ve pa taw, chaw yaˇ haiˬ ve maˇ haiˬ ve daꞈ ve maˇ daꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ maˇ leuˆ. Ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ htaˇ kaꞈ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve k'o, chaw venˇbaˆ haꞈ ve maˇ heˆ. Yawˇ ve awˬ hoꞈ ha hk'a shuˍ te hpanˍ ve, ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ yawˇ awˬ hpfuhˇ teh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ haꞈ pehnˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chaw haꞈ piˇ tuˬ ceh tiˉ yawˇ dawˇ nyi ve le. Haꞈ ve k'oˆ ve chaw daꞈ ve maˇ daꞈ ve k'oˆ ve yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ, maˇ leuˆ ve yoˬ. Yaꞈ taw ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a feu haꞈ laˇ k'o mehˆ maˇ mawˬ k'oˆ ve le. Love is blind k'o naˉ, haꞈ ve chi mehˆ shiˍ maˇ cawˬ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ laˇ k'oˆ leh le, venˇbaˆ maˇ nyi mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui chaw yaˇ haꞈ ve k'oˆ chaw ngaˬ hui venˇbaˆ yawˇ maˇ nyi mawˬ. Ngaˬ hui htaꞈ yawˇ piˇ laˇ ve yawˇ ve awˬ hoꞈ ha veuꞈ deh taˍ ve htaꞈ yawˇ haꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi chehˇ htaˇ, G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˉ ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nyi a nyi k'o, ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yonˍ ve awˬ pa lonˉ tehꞈ k'oˆ ve Aˍbraˍhanˍ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo hpaw e htaˇ, yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ yawˇ ve awˬ nyi ma k'oˆ leh heˍ leh, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ ve laꞈ sheh hk'aw lo aꞈ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw hk'e te ve le. Yawˇ ve awˬ miˇ ma tehꞈ shiˍ k'o, yawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ leh Saˍraˆ heuˆ la ve hkiˉ ve. Chi pa taw yawˇ maˇ suh gaˇ, Saˍraˆ shu geh k'ai kaꞈ k'ai piˇ, shu miˇ ma hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ piˇ k'oˆ leh chiˇ aꞈ piˇ ve Aˍbraˍhanˍ. Chi hk'e le ve le, a shu yawˇ ve a shaꞈ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon hpeˆ dawˇ ve chaw awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ la tuˬ ve yaˇ paˍ piˇ laˇ tuˬ k'oˆ piˇ a ve kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ maˇ law law te leh awˬ ceˬ ma Haˍgaˍraˆ htaꞈ k'awꞈ heuˆ leh yaˇ k'awꞈ cawˬ la tcuh ve, yonˍ ve kaꞈ maˇ biˇ ve, chi hk'e le ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ kuˬ le. Aˍbraˍhanˍ htaꞈ ngaˬ ve awˬ chawˇ tehꞈ k'oˆ ve mehˍ le. G'uiˬsha ve awˬ chawˇ ceˇ, G'uiˬsha tawˇ yaw daꞈ tuˬ ve, naꞈ uˉ te daꞈ tuˬ ve, G'uiˬsha awˬ bon te piˇ tuˬ leuˆ yuˬ a ve Aˍbraˍhanˍ k'oˆ chaw daꞈ ve chaw maˇ heˆ aw. Teꞈ chiˉ venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha yawˇ ve awˬ chawˇ tehꞈ Aˍbraˍhanˍ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ nyi ma vaiˇ jaˇ ve, hkui gehˬ laꞈ gehˬ jaˇ ve Moˉseˍ chaw htaꞈ tiˇ pehˍ aˉ leh g'a hpaw toˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha leuˆ yuˬ piˇ leh, Moˉseˍ htaꞈ G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma ve awˬ meh meh piˇ le. Shu aꞈ kehˉ nehˬ nyi ma nuˇ nehˬ jaˇ ve, ngaˬ ve awˬ ceˬ k'oˆ ve nyi ma nuˇ nehˬ jaˇ ve tehꞈ, Moˉseˍ htaꞈ k'oˆ ve, chaw htaꞈ tiˇ pehˍ aˉ leh hpaw e ve chaw teˇ g'aˇ, hkui gehˬ laꞈ gehˬ jaˇ ve nyi ma vaiˇ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ nyi ma nehˬ jaˇ ve ngaˬ ve awˬ ceˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, Yeˍriˆhkoˇ venˇ hk'aw lo chehˇ ve Raˍhkaˆ meh ve meh maˍ laˇ. Meh maˍ laˇ k'oˆ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ te laˇ, meh maˍ laˇ k'oˆ laˇ k'o chaw yaˇ teˇ g'aˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e le awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha chaw aˬ htoꞈ ma te piˇ le, yawˇ awˬ to a taˍ leh yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ k'awꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve, k'awꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hk'aw ve awˬ e lonˉ awˬ pi lonˉ ve chehˇ kuiˬ lo k'awꞈ gaˬ la tcuh piˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ chaw htaꞈ kaꞈ tiˇ pehˍ ve, shu miˇ ma kaꞈ nyiˉ behˇ leh yaˇ cawˬ la tuˬ te ve, shu ve awˬ hpawˇ kaꞈ suh tuˬ te tiˇ pehˍ ve, Daˍviˆ hk'e le ve chaw teˇ g'aˇ k'o G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Yawˇ nyi ma cawˇ jaˇ ve chaw ceˇ. G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw tiˇ pehˍ ve haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve laˇ? Maˇ heˆ. Ngaˬ hui oˇ ve htaꞈ taˇ nyi le, daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ taˇ nyi. Yaꞈ hk'aˇ Daˍviˆ htaꞈ yawˇ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve k'o, G'uiˬsha ve haꞈ ve htaꞈ pa taw chi hk'e hpehꞈ la ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, kawˆ jaˇ ve pa taw ca hpaw vaꞈ toˇ chehˇ ve Eˇliˇyaꞈ htaꞈ k'o G'uiˬsha yawˇ ve chaw tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve le. Yeˍzaˍbeˍlaˆ tiˇ pehˍ la ve htaꞈ kawˆ leh ca hpaw vaꞈ toˇ ve Eˇliˇyaꞈ htaꞈ G'uiˬsha yawˇ ve chaw tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ hk'anˇ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ hawˍ kaˆ muiˬ a leh awˬ hk'aw leh, Hk'aˬ htaˇ kaꞈ hawˍ kaˆ meuˬ a leh bon maˍ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ G'uiˬsha chaw aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le. Shu htaꞈ nyi ma sha la tuˬ te piˇ ve chaw k'oˆ ve, a shu le oˇ ve hpaˇ Yeˍraˍmiˆ hpehꞈ ve. Yeˍraˍmiˆ k'oˆ ve yawˇ Yeˍraˍmiˆ liꞈ htaꞈ g'a nyi, awˬ hk'awꞈ nawˉ dawˇ haˍ ve liꞈ k'oˆ chi Yeˍraˍmiˆ dawˇ haˍ ve liꞈ, yawˇ hpehꞈ bawˬ ve, yawˇ bon maˍ ve teˇ pawˆ le le hawˍ ve, yawˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve teˇ pawˆ le yawˇ hawˍ kaˆ meuˬ a leh bon maˍ ve, ngaˬ hui Laˇ huˍ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e le ve shaˍ laꞈ lonˉ cawˬ taˇ jaw ve le. Dawˇ haˍ jaˇ laˇ k'o, venˇbaˆ yaˇ awˬ pon yawˇ dawˇ haˍ laˇ k'o, bon maˍ chehˇ kaꞈ hawˍ tawˆ la ve hk'e le ve. Yeˍraˍmiˆ hk'e le ve chaw kaꞈ, yawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ hawˍ kaˆ meuˬ chehˇ ve chaw kaꞈ, shu htaꞈ nyi ma sha la piˇ ve chaw tehꞈ G'uiˬsha k'awꞈ k'oˆ ve. K'o shu shawˍ baˬ chiˇ baˬ taˍ ve, shu awˬ chawˇ maˇ te ve, shu maˇ ca guiˇ ve, Saˍkehˇ hk'e ve chaw k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw, haˆ yaꞈ la nawˬ aˉ hk'aw ngaˬ ca haˉ la tuˬ yoˬ k'oˆ leh, awˬ chawˇ te piˇ ve ceh tiˉ meh ca haˉ e ve ca caˇ e ve. Chi pa taw G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve chi ve, chaw yaˇ teˇ g'aˇ daꞈ ve maˇ daꞈ ve k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ maˇ nyi lawˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ leh, chaw yaˇ ve maˇ jaˇ ve venˇbaˆ htaꞈ beh taˍ ve ceh tiˉ mehˆ sheˍ. Awˬ suhˍ hk'e nyi ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ kaꞈ vaˇ meuˇ aꞈ kehˉ yawˬ mvuh hk'a shuˍ hpu la tuˬ G'uiˬsha te piˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ ve Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ geh hk'a dehꞈ mui taˍ leh naꞈ uˉ te daꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e te naꞈ uˉ te daꞈ ve pa taw, Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ chi co ha htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Ngaˬ maˇ shiˍ k'oˆ leh yawˇ htaꞈ chiˇ baˬ ve chaw Peˍtruˆ htaꞈ k'o, teˇ pawˆ yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ k'awꞈ maw piˇ leh yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ, yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ kuˬ yehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yawˬ ehˉ 100 hkeh cawˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ hkeh mehˇ ve 99 hkeh htaꞈ a yeꞈ teh baˬ taˉ leh teˇ hkeh ve htaꞈ maˇ moˍ maˇ cuˇ g'aꞈ ca ve yawˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ ve tawˇ pa haˆ cuˇ leh, G'uiˬsha chi awˬ hk'aw leh chi hk'e te haꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o, maˇ jaˇ le ca k'oˆ leh maˇ peuˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ hk'aˬ ma cawˬ k'aꞈ yaꞈ piˇ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ k'aꞈ yaꞈ piˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ laˇ ve. Chi pa taw haꞈ ve viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ chaw ngaˬ hui awˬ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ tiˉ ngaˬ hui leuˆ yuˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ jaˇ ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ leuˆ yuˬ-a k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ nawˬ leuˆ baˬ ve htaꞈ g'a k'ai-oˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ teˇ pawˆ kaꞈ a dawˇ nyi jaw ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve. Ngaˬ hui hpu piˇ leh vuiˬ-a ve ne, ngaˬ hui awˬ hpu piˇ leh vuiˬ-a ve pa taw leh, daꞈ ve tiˉ heuˆ ve yoˬ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hk'awꞈ nawˉ ca k'awꞈ yuˬ la ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, nawˬ hk'e caw caw daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ g'a-oˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ mawˇ vuiˬ ve teˇ pawˆ le le, nyi ma awˬ hk'aw lo keu taˍ tuˬ loˍ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui geh lo te tawˆ-e ve mawˇ teˇ hpaˍ le, aˬ htoꞈ ma ve le, caˬ shiˍ caˬ hk'a teˇ hpaˍ taˍ leh g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ naweh taˍ leh aˉ hteꞈ aˉ htaw sho teˇ hpaˍ laꞈ meuˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ hpu g'a pawehˇ te ve mehˆ ngaˬ hui geh tawˆ-e ve hk'a peu-eˬ chi ca leuˆ tuˬ maˇ loˍ htaˇ hk'a gaˬ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ tiˉ hpehꞈ tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ htaˇ yawˇ ve awˬ hoꞈ ha hk'a shuˍ-ehˍ te-a ve pa taw, leuˆ-a tuˬ ve ca maˇ g'a le. Chi teˇ maˬ daꞈ ve, chi teˇ maˬ maˇ daꞈ ve, chi teˇ g'aˇ daꞈ ve, chi teˇ g'aˇ maˇ daꞈ ve, G'uiˬsha leuˆ-a tuˬ ve ca maˇ g'a. Chi pa taw, venˇbaˆ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ haꞈ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ chi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ maˇ peˍ maˇ pa lawˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve chi teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve chi ve awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Na g'a piˇ leh venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve cawˬ ve. Na g'a piˇ ve k'o, chaw yawˇ ve maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve, yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ a yiˇ maˇ yuˬ, oˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, oˇ ve htaꞈ maˇ mawˬ. Na g'a piˇ-a leh, oˇ ve htaꞈ leuˇ baˬ piˇ ve, venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve teˇ ceuˬ G'uiˬsha geh cawˬ ve. G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve. Ngaˬ maˇ g'a k'aꞈ yaꞈ piˇ, yawˇ awˬ pon daꞈ tuˬ aˬ htoꞈ ma g'a te piˇ tuˬ le k'oˆ ve htaꞈ ceh tiˉ G'uiˬsha dawˇ nyi ve, G'uiˬsha geh lo piˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha haꞈ ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ awˬ pon maˇ ca leh shu awˬ pon te ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ cawˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'a tawˍ leh maˍ laˇ ve, G'uiˬsha hpehꞈ ve kaꞈ G'uiˬsha hpehꞈ chehˇ ve tehꞈ yawˇ maˇ dawˇ, chaw yaˇ hk'a shuˍ hpehꞈ la ve, chaw yaˇ hpehꞈ ve hk'aw lo kaꞈ awˬ ceˬ te ve, G'uiˬsha hkawˇ a na yuˬ leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve awˬ lawn Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 2:5-11 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ teˇ pawˆ hkui sheh tsuhˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ ceˬ te ve nyi ma cawˬ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ venˇbaˆ taˍ daꞈ chehˇ ve cawˬ laˇ. Nawˬ hpehꞈ gaˇ ve hk'e le yawˇ maˇ hpehꞈ laˇ ve, nawˬ heuˆ gaˇ ve hk'e le yawˇ maˇ te laˇ ve, yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ nyi mawˬ ve k'o, deˇ daꞈ yaꞈ daꞈ venˇbaˆ taˍ daꞈ leh yehˬ k'a hpaˆ-e tuˬ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui teˇ geh kanˉ te ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ, Teˇ g'aˇ le le kaꞈ biˇ lawꞈ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. G'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve deˇ deˇ yoˬ. G'aˇ nuˇ kuiˬ oˇ ve htaꞈ teˇ pawˆ, g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ ceh beˆ g'awehˆ leh k'ehˉ g'awehˆ leh oˇ ve htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui k'oˆ daꞈ k'o, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hpaˆ daꞈ tuˬ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ laˇ-oˬ. G'aˇ nuˇ kuiˬ oˇ ve htaꞈ na g'a piˇ leh venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve, yawˇ htaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ te piˇ ve, awˬ ceˬ te ve nyi ma cawˬ leh teˇ geh pawˇ daꞈ leh te ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha chi ve htaꞈ dawˇ law ve pa taw, ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ-a htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ maˇ leunˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui hk'awꞈ piˍ ve awˬ leh meuˇ nyiˇ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ taˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ taˉ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ la taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ taˉ kaꞈ teˇ g'aˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ teˇ g'aˇ nyi mawˬ leh venˇbaˆ taˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ leh, teˇ g'aˇ awˬ pon teˇ g'aˇ dawˇ nyi daꞈ leh, teˇ geh nyi ma laꞈ sheh caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ haꞈ leh awˬ chawˇ te laˇ ve hk'e, ngaˬ hui htawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ na g'a daꞈ leh venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ chawˇ te daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 13, 34 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-oˬ. Haꞈ ve k'oˆ ve chaw daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh leuˆ ve maˇ heˆ awˬ. Daꞈ ve maˇ daꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ haꞈ pehnˇ ve hoˆ beh-a leh haꞈ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve hk'e le, ngaˬ hui awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ, awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ-a kaꞈ yaꞈ piˇ. G'uiˬsha haꞈ ve htaꞈ cuˇ leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ haꞈ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui jiˇ loꞈ-e g'a tuˬ awˬ pon, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yeˬ hk'awꞈ nyiˇ nyi chi awˇ hk'awꞈ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ ca g'aw nyi k'o, 364 nyi hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui g'aꞈ mi la peuˬ. Teˇ nyi le le, teˇ haˉ le le, G'uiˬsha ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, g'a hpuˇ g'a mawˬ taˉ ve, chehˇ haˍ cawˬ haˍ ve, naˬ ve gawˬ ve, luˬ ve shonˇ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve, hpehꞈ bawˬ ve, nyi ma luˬ ve, dawˇ maˇ tawˆ ve, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ htawˇ maˇ k'oˆ, g'a ponˬ laˬ peuˬ ve awˬ pon bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ha lehˬ jaˇ ve kaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ taˉ peuˬ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ jaˇ ve kaꞈ g'a hpuˇ taˉ peuˬ. Chi teˇ hkui g'a hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ hpanˍ ponˬ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aˬ htaˇ kaꞈ piˇ laˇ ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ haˉ ma gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi, nyiˇ nyi chi awˇ hk'awꞈ ve 364 nyi ve mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh teˇ nyi mvuhˇ hk'a peu-eˬ toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve, chaw chawˇ chaw paˆ muiˬ ve, ha lehˬ ve, g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le hk'oˆ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh uˉ peunˍ laˇ-oˬ, haꞈ shaˉ laˇ-oˬ. Ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi maˇ mawˬ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ, luˬ tuˬ sheˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui geh lo maˇ gaˬ la tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui dawˇ law taˍ leh gu taˍ leh te k'ai chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, luˬ ve shonˇ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, hk'aw ve naˬ ve maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, shaˍ tiꞈ te leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh beˆ maˍ laˇ chehˇ ve hk'a suhˍ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve, a shaꞈ teꞈ ve nyi hk'aˇ suh ve teˇ ceuˬ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'oˆ lo biˇ la tcuh laˇ-oˬ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ tiˉ te puiˉ tuˬ awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai leh bon naꞈ gaˇ laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ ceˇ haˍ cawˬ haˍ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ laˇ ve hk'aw lo naˬ ve gawˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo hkanˍ g'aˇ tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ leh, na-e tuˬ ve awˬ bon kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ te yaꞈ taˍ ve venˇbaˆ pa taw maˇ k'oˆ, a shu yawˇ g'a hpuˇ chehˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ kaˬ lo na maˇ g'a daꞈ ve teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ pa taw hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ leh, hpu shi mawˇ jeˬ pa taw hpehꞈ la ve, dawˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve awˬ vuiˬ laiˉ ceuˬ g'a hpuˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ htaˇ, ga laˇ paˍ maˇ cawˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ga laˇ g'a ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, nyi ma dawˇ haˍ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ leh, G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ ceh tiˉ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ, G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ hk'awꞈ k'awꞈ zuhˇ htaˇ hk'a gaˬ sheh yuˬ laˇ taˉ peuˬ ve awˬ bon jaˇ. K'awꞈ caˉ leh hk'awꞈ suhˉ a suhˉ hk'aw lo loꞈ e htaˇ hk'a gaˬ a poˍ a pi teˇ g'aˇ le le awˬ to chehˇ sha ve geh teˇ geh nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve, kaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ chi nyi leh g'aˇ va chehˇ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha ga piˇ ve awˬ bon teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ ve kawˆ hkehˇ awˬ hk'oˆ hk'a biˇ gaˬ la tcuh piˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha loˍ htaꞈ ceh awˬ hkuiˉ puiˍ te leh G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, a shaꞈ teꞈ taˇ hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le hk'aw lo uiˍ la daꞈ la leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te tawˆ piˇ g'a ve yehˬ k'a ha lehˬ ve dawˇ sha ve hk'a biˇ cawˬ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ i ve htaꞈ g'a haꞈ shaˉ chehˇ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca chehˇ henˇ chehˇ jawˬ chehˇ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ leh, kanˉ g'a te k'ai chehˇ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ pa e hu piˇ ve, caˍ piˇ taw piˇ ve, ga piˇ ve ceh tiˉ te g'a ve yoˬ. Yawˇ hui loˍ ve awˬ bon hk'a peu-eˬ lehˬ ngaˬ hui te piˇ maˇ g'a. Shaˍ shaˍ la ma kaꞈ maˍ piˇ maˇ g'a. G'uiˬsha ceh tiˉ ga piˇ g'a ve pa taw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ laˇ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh daꞈ ve awˬ bon shiˉ piˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ yaꞈ shawˉ mvuhˇ hti ve awˬ yanˇ taˍ leh mvuhˇ hk'a hpeuꞈ teˇ nyi ma G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le htaꞈ te peuˬ tcuh laˇ tuˬ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.